Good morning. Today we discuss the application of Cayley-Hamilton theorems. Now the question is, using Cayley-Hamilton theorem, express a power 5 minus 4 a power 4 minus 7a cube plus 11a square minus a minus 10I in the form of linear polynomial. यहाँ पर जो एक polynomial given है अपन a डिग्री 5 डिग्री वाला पॉलिनोमियल से इसको हमको लीनियर पॉलिनोमियल में कन्वर्ट करना है यूजिंग द केली-हैमिल्टन थ्योरम। तो केली-हैमिल्टन थ्योरम का यूज करने के बाद इस पॉलिनोमियल को लीनियर पॉलिनोमियल बनाना है इन द फॉर्म ऑफ a where a is a matrix and it is given that a equal to 1 4 2 3. So for this first we make eigen equation. So the eigen equation is a minus lambda I equal to 0. This is the eigen equation. So a equal to 1 4 2 3 1 4 2 3 matrix minus lambda into I 1 0 0 1 equal to 0. I is the identity matrix, right? So 1 minus lambda 4 2 3 minus lambda equal to 0. This is your determinant. 1 minus 4 into 3 minus 4 minus 8 equal to 0. 3 minus 3 lambda minus lambda plus lambda square minus 8 equal to 0. Now lambda square minus 4 lambda minus 5 equal to 0. So lambda square minus 4 lambda minus 5 equal to 0 is the eigen equation for the matrix A equal to 1 4 2 3. क्लियर? अब यूजिंग केली-हैमिल्टन थ्योरम, तो केली-हैमिल्टन थ्योरम कैसे प्रूफ होती है? केली-हैमिल्टन थ्योरम का यूज है कि लैम्डा इक्वल टू ए पुट करेंगे, तो ये लिख लेते हैं बाय केली-हैमिल्टन थ्योरम, बाय केली-हैमिल्टन थ्योरम replaced lambda equal to a, where a is the matrix, then a square minus 4a minus 5I equal to 0. Okay, so a square is equal to, now a square equal to 4a plus 5I. अभी हमको ये जो पॉलिनोमियल गिवन है 5 डिग्री वाला पॉलिनोमियल है, इसको लीनियर बनाना है। मतलब यहाँ पर हमको a स्क्वायर a क्यूब a टू द पावर 4 एंड a पावर 5 ये सारी टर्म्स का वैल्यू पुट करना होगा, और हमने फाइंड आउट किया हुआ है बाय केली से आइगन इक्वेशन का यूज करके a स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय a, बोथ साइड मल्टीप्लाइड बाय a. So we get a cube equal to 4a square plus 5a, again multiplied by a. एक बार फिर से मल्टीप्लाई करेंगे, a to the power 4 equal to 4a cube plus 5a square. Once more time, a power 5 equal to 4a power 4 plus 5a cube. So आइगन इक्वेशन का यूज करके हमने a स्क्वायर a क्यूब a पावर 4 एंड a पावर 5 वैल्यू फाइंड करके, और ये सारी वैल्यू a स्क्वायर a क्यूब a पावर 5 a पावर 4 पुट इन द गिवन polynomial. Therefore the given polynomial is, of since a power
5 minus 4 a power 4 minus 7 a cube plus 11 a square minus a minus 10i. This is the polynomial of degree 5. In this polynomial, first we substitute the value of a to the power 5. Write this. This is equation number 1. This one 2, 3, 4, and this is the equation number 5th. So now from 4 and 5th, तो 4th and 5th तो इक्वेशन नंबर 4 से a टू दी पावर का वैल्यू जो हमने फाइंड करेंगे a पावर 5 का वैल्यू, उसको इक्वेशन नंबर 5 में इक्वेशन नंबर 5 में सब्स्टिट्यूट करेंगे. देन वी गेट 4 a पावर 4 प्लस 5 a क्यूब माइनस 4 a पावर 4 माइनस 7 a क्यूब प्लस 11 a स्क्वायर माइनस a माइनस 10 i. 4a power 4 minus 4a power 4 cancel. 5a cube minus 7a cube. So 5 minus 7 minus 2a cube plus 11a square minus a minus 10i. So this is the equation number 6. Next, a cube substitute in 6th equation. So from equation number 2nd and 6th. Now from the equation number 2nd and 6th, minus 2a cube equal to 4a square plus 5a plus 11a square plus 11a square minus a minus 10i. So minus 8a square minus 10a plus 11a square minus a minus 10i. 11a square minus 8a square, this is the 3a square. 3a square and minus 10a minus a equal to minus 11a and minus 10i. Now this is the equation number 7. a square equal to 4a plus 5i. So from 1 and 7, 3a square equal to 4a plus 5i minus 11a minus 10i. Okay, so 12a plus 15i minus 11a minus 10i. 12a minus 11a equal to a. 15i minus 10i equal to 5i. So remaining terms a plus 5i. This is the linear polynomial. This is the linear polynomial in the form of a. Okay, so here we have a matrix of order 2 by 2. Firstly, we find the eigenequation. Eigenequation is a minus lambda equal to 0. Then solving it, we get lambda square minus 4 lambda minus 5 equal to 0. This is the eigenequation. And now using the Cayley-Hamilton theorem, lambda is replaced by a square minus 4a minus 5y equal to 0. Okay, so a square equal to 4a plus 5i multiplied by a cube equal to 4a square plus 5a, again multiplied by a power 4 equal to 4a cube equal to 5a square, again multiplied by a power 5 equal to 4a power 4 plus 5a cube,
and here be so that a power 5 minus 4a power 4 minus a1 a cube plus 11a square minus a minus 10I is a linear equation. इस पूरे पोलिनोमियल को लीनियर पोलिनोमियल बताना है. So here firstly we use a power 5. A power 5 equal to 4a power 4 plus 5a cube. Substitute in this equation. Now we get this. Again put the value of a cube equal to 4a square 5a in equation number 6. Now we get here equation number 7. Again using a square equal to 4a plus 5y in equation number 7 and solving it we get a plus 5y. This is a linear polynomial in the form of a.